Enggak. Kak, sholat yuk. Makan bae lo. Ntar dulu, gue lagi nanggung ini. Nanggung-nanggung bae lo, Kak. Udah lu sana, sholat aja duluan. Kita itu harus banyak ibadah, Kak. Iya, gue tahu. Biar kita dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Ngomong mulu lu kalian kerupuk. Ah, lu gue bilangin begitu bae lu. Emang lu mau sholat apa, Li? Sholat Jumat, Kak. Lah, sekarang baru hari Rebo. Eh, buset, ini mah Rebo. Begini nih orang nih kebanyakan makan tai kebo. Sholat Jumat hari Rabu udah nyampe. Buset, ini hari Rebo.